Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar Rohingya Advices gurupor Arkanor hókdar ókkol, Arkan zobinolla kucíc mehénnot goródde mozlum Rohingya baf bái maa boináin ókkol? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allah taala añára mozlum Rohingya ze ze decót asé, hé decór ain kanun Allar ekinor sáte maniyóre solibólla Allah taala toufik douk, amin ya rabbul alamin. Aziya onorár sámottú kissú moudu loiyóre házir óiyi. Aziya tarík óilde 16 tarík januwari, 1 mac, 2023. Ó mor báiyain, murubbi hozrot ól, Arkan zobinolla kucíc mehénnot goródde baf bái maa boináin ól, Allaye añárar kucíc yíanoré Allaye kobul gorí louk. Hár ekkán musibotottú basai rakók. Zedún kolmala musolman biyaraimma asé, dhaktarhánat óiti, góror mazé óiti, Allaye biyaramoré cefa douk, amin ya rabbul alamin. Ar fañs woktiya nomazgán, alem ókkole hoór, kiyamotor maçor mazé Allaye hísab loibo de híba foóila cúruttu nomaz. Allaye añáráre fañs woktiya nomazgán thaim motafek jomator sáte foribólla mor óiti, onorár óiti Allaye bekkúnore toufik douk, amin ya rabbul alamin. Onorá hóbora hóbori anor fúnir. Yíanttú januwari mac, noiya mac, yíanor mazé eriya 10 taríkor lóti kissú inthú seranor babote kissú moudu soledde dahá zar. Toi Aung San Suu Kyi ze tarár niki kemotar mazé aibólla Bormar mazé diklear goijjé. Toi hé tarikor lóti añára Rohingya, kissú Rohingya bicí kúci accíl. Aung San Suu Kyi kemotar mazé garanti 2010or mazé aibó héen hoiyóre kúci bicí goijjí dile asé. Lekin ekkán hotá buzá foribó de ki bóli hoilé, tettú zibá niki asé íba hóro baade miçá nái, yíano buzá foribó. Toi héndilla Aung San Suu Kyi zettót kemotar mazé accíl, kissú Rohingya Saudi Arob, Malaysia, Bangladesh, héndilla kissú Rohingyaye Aung San Suu Kyi kemotar mazé accíl de hétolla guru muc jamal zagarai de héndilla onorá hoi faro. Kiyólla zorgarar de kúciye Aung San Suu Kyi kemotar mazé accíl de hétolla. Prime Minister Bormar mazé boinné de hétolla. Cánti faibo de hétolla Rohingya. Bicí golot. Toi búror elekcon gorédde héla añárar ziín niki siyasotdar ókkol asé Arkan zobinor mazé, tará yó de MP bonibólla, chairman bonibólla, héndilla yó kúci óiye de asé. Zettót kemotar mazé Aung San Suu Kyi aigiyói Rohingya zedún niki siyasotdar MP ókkol accíl, bekkúnore godda nosái bari mari mari bekkúnore get out gorí diyé. Yá ekkán buzíla. Toi 2015ot, 2015or mazé yó búror mazé de Aung San Suu Kyi zitté. Te héla yó mone mone mon kela háiye añára siyasotdar ókkole. MP boni faribó de hétolla. Foóila cúruttu boni no fari no fari, 2015or mazé yó de boni faijjum, falla en hoiyóre. 2015or mazé yó añára MP boni faijjum falla héen hoiyóre mone mone mon kela háiye. Toi 2015ot ódode Aung San Suu Kyi zitté. Pablike Aung San Suu Kyi re laking goijjé. Min Aung Hlaing e NUG government NLD government híbare kúk goijjé. Kúk gorí baade Aung San Suu Kyi re golaijjé, ziyól hánar mazé burire. Toi héla yó fei giyói. Toi mor báiyain, mor murubbi hozorot ól, mor maa boinain ól, aijjó gín híkka diyan dor no mariyóre, bekkúnor sulluk óiyoré, ó Ruáingga ókkol, aijjó gín híkka kéyal gorór. Januari macór 11 tarík onne, 11 taríkor mazé falla ekkán 11 minit 20 sekend ekkán misis duñrar. Te misis yíanor mazé hoódde ki hoiyé de hondilla. Ringumor parliamentottú diklear goijjé de Ruáingga Tairansa Lumiu bolo bolo hoiyóre awaz tuillé, Arkan zobinor mazé Ruáingga asé de híinore hucíyar gorí diyé. Añáráre Ruáingga Tairansa Lumiu bolo hoiyóre láikken goijjé Bormar hókumote, Miyolañe hók, Miyolañe láikken goijjé, kobul goijjé. Añárattú ar báfa no forer. Giyé de zobanar uzu báfi só. Tuáñr inthú saranor mazé ki likké de yián báfo. Aijja 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór, tuáñr ziyán niki inthú saran asé, híyanor mazé ki likké de só. Buzí faribá. Naki Bangali likké, naki oinno zat likké. Toi ehón abaró bútor Januari cúru, Januari yiánor mazé, bosór yiánor mazé abaró cúru gorér Miyolañe. Héndilla sarán gorér de onorá dehór. Añárar Aikkafor elakar mazé, Busidong, Rasidong, Mondu elakar mazé héndilla sarán gorér de dehór. Iínor mazé ki likké de? Añárar mastor sáb tará Ruáingga miçá zuban loiyóre buzái der. Onorá dehódde no niya? Onorá furi fúnodde no ne? Eçé ki likédde? Te héndilla añárar murubbi uggúaye gota haliya añárar boro bái Abu Majed, zedún Ruáingga elóm sára asé, Bormís no buzé, taráre cúndor gorí Ruáingga miçá zuban loi, añárar boro bái Abu Majed, Allah rahmo, híbaye buzái der. Ar oinno báiye ende buzái der íba buli no. Toi Bama Musolim Liker, Rekain Musolim Liker, Bangali Musolim Liker. Yián no lekér de, Ruáingga Tairansa Lumiu bolo hoiyóre yián no lekér uwa. Toi no lekénor mani gán ki? Añára de héçe ar 1400 bosór agettú loti así, Arkan zobin añárar. Ruáingga Tairansa Lumiu bolo hoiyóre no lekénor mani, hé tarare maribálla hoódde, taralloi juddó jahad goríbálla hoódde. Ruáingga no buzór falla. Siyasatdar ókkole no buzér falla. Hé tara hoódde ki, tuáñra Ruáingga ettefak, ettehad óiyore, nojuwan ziín niki añáralloi juddó jahad gorér, Arkan zobinor bútore murad, híin loiyore, fúañti miliyore, añárare zettókkal no maro, ettókkal añárare tuáñra, añára tuáñrare Ruáingga Tairansa Lumiu bolo hoiyore, inthú saranor mazé no leikkúm. Héen hoódde. Marile leikkúm. Ruáingga Tairansa Lumiu bolo hoiyore likíyum. Marile, marile, tuáñra ettefak, ettehad óiyore zodi añárare maro, Mog Bormare, fiçar dore bañdor nase hoódde no ne? Fiçar dore bañdor nase, fiçare bute dora en hoódde no ne? Yá yó tará hoódde, Zin niki lawaka asé, immigration asé, Bormat, Arkanot, hétara hoódde, tuáñrattú añáráre mara foribó. Tuáñráre genocide goijjé de bicí deri óigiyoi, 75 bosór dóri óigiyoi. Tuáñra añáráre zettókkal no maró, ettókkal tuáñráre añára Rohingya thairelsa lumi buli hoiyóre añára Indu saran híyanor mazé holom no bazaiyum. Marilé bazaiyum de. No maille iín likkún diya. Boma Muslim, Rekayem Muslim, Bangali Muslim, iín likkíbo diya. Onora úciyar ói zogói. Ettefak óibolla kucíc goró. Nojuwan báiyaindóre sáñt do. Ziín niki Mog Bormá loiyóre juddó jahad goré, taráre sáñt do. Tará fiçouk. Añára taráre sáñt di. Foicá horí modot gorí. Tóu baade láken goríbo de. Héçe honó 20,000 moto bút óileyo, héçe honó MP tíyai no faribá, chairman or mazé tíyai no faribá, honó mikká tíyai no faribá. Óile ki marilé tíyai faribá. Marilé Arkan zobinor mazé razniti salai faribá. Bekkún gorí faribá. Nojuwan báiyaindóre sáñt do. Ziín niki Arkan zobinor mazé zukuré fukuré hábaiyóre Mog Bormá loi juddó jahad goré, nojuwan báiyaindóre sáñt do, hásrot no goijjó. Gará no goijjó, garát félaibolla kiyal no goijjó. Garát félaibolla kucíc no goijjó. Zar garát te fori zaiba goi. Nizor otonolla kucíc goró. Ar hotókkal háñci háñci tákiyo. Ar hotókkal foriyar decór mazé fiça hái hái táikko. Yián kiyal goró, fottí uggúa báiyainde Arkan zobinor mazé foda óiye de óile, nagi maa bafe háikke de óile, Arkan zobinor mazé fonná foijjé de óile, Arkan zobinor hók saité mon tákile, yián kiyal goró. Yiánor mazé tuaijjó. Ar hodibikká diyan diya no foribó. Indu saran saá no foribó ki likké diya. Te age zendilla likké, hendilla likíbo de. Yíayo liké de, Min Aung Hlaing de Prime Minister bonibo buli hoór. Hene? Saiyó abar búlor sáte añí MP boinnúm, híka zam mariba saiyó. Tuáñra asé lati maribo ebbere. Tuáñra asé lati maribo. Tará, ze tará niki MP mazé tíyaibolla sór, añára Rohingya siyasotdar ókkol, elomdar ókkol. Tuáñra asé lati maribo. Yar ageyó mari aiccé de no ni? No dekó ni, foraiyó niki? No foraiyó, no foraiyó. Onora no foraibolla kucíc goriba de. Matár mazé memory zibá niki asé Allaye diyé, híbar mazé fit gorí rakíbolla kucíc goriba. Híkka kiyal gora no foribó. MP mazé tíyon, onora Rohingya ziín niki siyasot ola elomdar ókkol asó, onorar ham no, no marodde hétolla. Maitta buli Bormar hókumotore maitta buli MP mazé tíyai fariba de. MP mazé tíyai faitta de. Buijjó né? Toi híyanor mazé 11 minit 20 sekend híyan, video híyan, message híyan, bicí hoité bicí group bator mazé duñijjé. 10,000 gua thiañ diyóre besa giyé de fua íba, manúic íba. Tui endilla hoó en hoiyóre. Buijjó né? Honó din ói no fare. Tete honó din miça ói no fare. Bekkún añárar ducmon. Bekkún añárar ducmon. Só, Min Aung Hlaing ore ekkatte ziraito foijjonto no dódde. Public force, Rengunor. Dinottú dine 200, 150, 150 Min Aung Hlaing e military mari feledde. Hámaha sóitto sangori felibo. Hétolla hoitó saidde mone mone mon kela no háiba. Arkan zobinor uzu báfo. Añára foddada baddadar dec yián. Cúnali Arkan hoó de yián. Aziya onora añára ettefak, ettehad no ónor zoriya, aziya Mog Bormaye hókumot gorí faredde. Mog Bormaye añára maa boinaindóre zena gorí faredde. Thiañ foicá gunari loi faredde. Yiáno fottí zonottú buzá foribó. Gairot ola Ruáingga óile. Ebbe ebbe hásrot no goríba. Ebbe ebbe gail gulur no diba. Allar ekinor sáte Allar zikir loi ham goró. Noiya bosór cúru loiyóre. Ar honó ufai nái. MP mazé thiyon, thiyaibolla hé dur kebacóti nái. Ar MP mazé no dibo, MP mazé no rakíbo, lathi mari dourai dibo, Abdur Racid tarare ze dourai diye héndilla. Toi Abdur Racid tare bout kiyal goijjé, kucíc goijjé, MP mazé thiyaibolla aikkafot. Zetó Miya Olange tuáñra sai zutar bari maijjé, ekkubar Amerikar mazé zaiyóre muhálef goríyore hotá hoó diribo. Toi Miya Olange tura mura thiañ dibo buli hoiyé, híyanor doriyate edún refugee camp or mazé ham ókkol gorí diri. Tar background aró asé, buijjó niya? Allaye hedayet douk, no buzir falla buzíbolla Allaye toufik douk. Thaim asé, January, noiya bosór yiánor mazé bekkún ettefak ettehad óiyore nizor wotanolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.